dobry. Słuchajcie, w galerii niedaleko mnie, w Bytomiu w Agorze, był taki pasaż z bio rzeczami. Uwielbiam oliwki. Kiedyś potrafiłem zjeść słoik oliwek dziennie. I za 15 oliwek i za 2 papryczki zapłaciłem 23 zł. Jak po tej oliwce mi normalnie nie... Oliwka jak oliwka. Papryczka pikantna nadziewana serem. Ale czy to było warte 23 zł? Nie wiem. Ale kto biednemu zabroni? Słuchajcie, widziałem już dziwne różne rzeczy. Widziałem placki kartoflane w proszku, ale gotowe ciasto na kluski śląskie to już jest chyba szczyt lenistwa. Gdyby się ktoś zastanawiał, z czego się składa ciasto na kluski śląskie, w zasadzie to jest taka polska wymyślona nazwa. Po śląsku się to nazywa gumiklejzy albo klejzy. To ono składa się z, uwaga, kartofli i z mąki. I jeszcze z jajka, a niektórzy tego jajka nawet nie dodają. Ziemniaki 81%, skrobia ziemniaczana 14%, woda, całe jaja z chowu ściółkowego. Sól, substancja konserwująca, sorbynian potasu, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, przeciwutleniacz, pirosiarczyn sodu. Yummy! Wyprodukowano ze świeżych ziemniaków. Ja bych wolał z kartofli, no ale ziemniaki też oblecą. Dobrze, ja teraz się z tego postaram ukulać normalne gumiklejzy, wrzucamy to na wodę. Gotować na małym ogniu, nie doprowadzając do wrzenia. Da się gotować nie doprowadzając do wrzenia? Przecież gotowanie to wrzenie. O, mniejsza. Może być.